Shalom sereta tabi basa dalam nama Tuhan Jesus Kristus ngagai semua bala kitai ke pagi tu. Sebedau aku nerus ke kunsi aku, dulu aku meri besai terima kasih ngagai Tuan Bishop Dato Donald Juti enggau Tuan Bishop Andrew Shee laban ti udah meri aku peluang ke bekunsi ba Diocesan Mission Sunday ke pagi tu. Nyadi aku ngaku diri agi baru enggau biak sereta bedau chukup pengalaman dalam pengawa misyen tu lalu mayuh utai ti patut dipelajar ari semua kita mega. Menyadi, besampi enggau aku ngambika kunsi tu mai kitai ngelala jaku Tuhan enggau semak sereta terus idup lalu betumbuh dalam Kristus. Nyadi sehari tu iya nya hari Diocesan Mission Sunday. Hari ti amat istimewa laban kitai deka merening ngagai pengawa misyen ti ngelembai berita manah baka dipadah dalam atur pengawa Decades of Discipleship ba semua 49 buah parish nyengkaum chapel, mission centre enggau rumah panjai di serata menua Sarawak enggau negara Brunei Darussalam. Atur pengawa Decades of Discipleship tu mega bisi kaul enggau lima tanda misi ti ditumbuh ulih Anglican Consultative Council dikena gerija nusi Berita Manah Perintah Allah Taala lalu ngajar maptisa sereta ngajar orang ti baru arap nyaup kangau lalu nulung sida ti seranta enggau pengerindu, ngiga chara ngubah struktur mensia ti enda manah, nyaga utai ti ditempa, ngetan sereta ngemaru pengidup dunya. Nama utai ti dikumbai Hari Minggu Misi Diosis lalu nama kebuah kitai beratika hari tu? Nyadi kena ngepunka kunsi tu, sehari tu meh endur kitai patut berunding sereta merening ngagai perambu pengelepas Allah Taala iya nya God's Plan of Salvation. Lalu ngemetulka diri baru ngagai Berita Manah Kristus baka dipadah dalam Bup Kudus. Tu maya kitai belemati baka ni kitai patut berati lalu nentuka Berita Manah terus dikunsi enggau semua orang di menua tu ulih tiap iku raban ti arap ba tiap-tiap parish. Pengawa misi tu iya nya jantung ati Allah Taala ti endur semua mensia mesti datai ba penemu ti penuh pasal Allah Taala ngambika sida ngelala, nyembah lalu ngemesaika Iya. Allah Taala empu ti ngepunka perambu pengelepas Iya ari pun ngambika semua mensia enda tau mati tang bulih pengidup ti meruan ulih pengasih Allah Taala nengah pengarap dalam Kristus. Pulai ngagai pun pengawa misyen di menua kitai di Borneo, iya berengkah enggau penatai penginjil keterubah Doktor Francis Thomas McDougall ari USPG England kena ke taun 1848 ari peminta Raja James Brooke. Ti kitai berati dalam Injil ti ditulis Saint Luke bagi satu, Ulih pengasih Allah Taala kitai, penampak ari serega deka manchar ngagai kitai, ngambika meri penampak ngagai orang ke diau dalam pemetang enggau dalam kelemayang pemati, lalu ngiring kaki kitai ngagai jalai pemaik. Sida belajar mansa tasik ti besai enggau dalam lalu datai ba menua tu taja pen sida berantuka nyawa ketegal deka bekunsika pesan pengerindu Allah Taala pasal Tuhan Jesus. Udah nya pengawa tu diserah. Ari bala bishop menua luar ngagai bala bishop menua kitai di diocese betuaika Bishop ke-10 Basil Temenggung, Bishop ke-11 John Leong, Bishop ke-12 Madi Katib, Bishop ke-13 Buli Lapuk enggau Bishop ke diatu ke-14 Datuk Donald Juti enggau rambai jaku terus mansang ke mua. Sehari tu ba diocese kitai mega dichabar mai pesan ti sama pasal pengerindu Allah Taala, Injil Kristus ngagai semua orang berengkah ari diri empu, diri sebilik, kaban belayan, komuniti enggau sida ti bukai. Endang amat umai Allah Taala ba menua kitai tu amat besai lalu udah mega mansau nganti deka diketau. Ba Injil Saint John bagi 4 ayat 34 ko Jesus bejaku ngagai sida, Pemakai aku nya ngereja peneka iya ti ngirum aku lalu nembuka pengawa iya. Diatu Kuching Diocese bisi pengawa ti besai lalu kitai semina bisi 95 iku paderi lalu agi kurang pekereja ti ngintu pengawa lebih 150,000 raban di serata menua. Baka nya mega ninting taun kitai bisi beratus iku sida ti betetap lalu pengawa discipleship makin majak mayuh sereta pengawa follow up amat beguna ngambika sida terus mansang nitih ke dalam Kristus. Nyadi serimbai enggau tu, kitai mega bisi 50 buah sekula misyen dalam diocese. Tu umai ti udah mansau tang orang ngetau enda chukup taja kitai bisi diocese chaplain lalu dibantu ulih bala pengajar Kristian di sekula. Sida pengajar tu gawa ba mission school tang meri diri udah dikangau ulih Tuhan nyadi frontliners missionary nulung pengawa gerija. Besampi meh awakka Allah Taala nganjung mayuh agi volunteer enggau pengajar Kristian ngagai umai besai di sekula misyen. Nyadi ba minggu tu tadi kitai bisi ti kitai agi ingat jaku ajar ari bup Nabi Jeremiah bagi 18. Baka ni tukang periuk ngempuk tanah liat nitihka perambu enggau peneka iya. Baka tanah liat, kitai mega dikempuk enggau ditempa Tuhan taja pen proses nempa tu berasai pedis ketegal kereja Roh Kudus ti ngemanahka pengidup lalu digaga baru. Lalu dalam Injil Luke bagi 14 berengkah ke ayat 25, Jesus mantaika jaku tangkan ti tegap ngagai orang mayuh enggau nyebut, Barang sapa datai ngagai aku lalu enda lebih agi rinduka aku ari iya ke rinduka apai, indai, bini enggau anak, menyadi lelaki enggau menyadi indu, indah seput iya empu enda tau nyadi murid aku. Barang sapa enda ngesan regang diri empu lalu nitihka aku enda tau nyadi murid aku. Tu kangau ti amat radikal ngagai semua kitai ditu bejaku ke pasal penaluk ati enggau rega ti ngesan regang enti kitai deka nyadi orang Kristian, orang ti nitihka Kristus. Awakka Allah Taala nengah Roh Kudus terus bejaku ngagai ati kitai ngena chara Iya empu ngambi ngelala peneka Iya dalam pengidup kitai siku-siku. Nama kebuah nitihka kitai misyen ba diocese kitai? Nyadi kitai bisi tiga iti bacha ba pagi tu. Dalam bacha tu ba Nabi Isaiah 52 naka meh pengerindu meda siku seruan ke datai ngelangkah bukit mai berita ti manah, berita pasal pemaik iya, madahka pasal pemenang lalu nyebut ngagai Sion, Allah Taala. Nuan endang Raja. Baka nya mega dalam surat Saint Paul ngagai orang di Efesus bagi 2 berengkah enggau ayat 13, tang diatu dalam Jesus Kristus kita udah diau jauh suba udah dibai semak oleh darah Kristus. Laban Kristus empu nyadi ke pemaik kitai. Ngena tubuh ia empu, ia udah ngaga orang Judah enggau orang bangsa bukai nyadi siku. Lalu udah ngeruntuh ke dinding pemenci ti nyenyarak kitai. Dalam baca Injil mega dalam bagi 5 berengkah ari ayat 21. Ngingat ke kitai arap ke ia ngepenuh dalam penghidup kitai besari-sari. Lalu ngasai ke roh pengaga dalam ati lebuh gawa ke ia. Allah Ta'ala nya endang tetap ati lalu ndak kala ngelengkak ke kitai. Ndak ngira nama utai ti udah nyadi. Nyadi bisi dua itik cerita, ianya pengangkat anak induk Jairus enggau pengerai induk ti begetah. Nunjuk ke pemesai kitai ngembuan pengarap dalam kaul enggau pengawa kitai enggau Allah Ta'ala ninting hari. Nang kira kitai nya ngagai Allah Ta'ala minta pengerai, minta iring, tau ke minta pengampun, bersaksi pemanah Allah Ta'ala enggau pengawa ti ngerembai berita manah. Nya alai kitai patut bisi pengarap. Jadi induk dalam cerita tu percaya ia dekat gerai enti ia negu Jesus. Pengarapnya ngasil kesebana ia, ia nya pengerai. Tang Jesus mega dekat nyadi saksi pasal utai tu dah diasai. Lebuh ia nusui ngagai Jesus semua utai ti udah nyadi ba ia. Ia ukai semina nerima pengerai. Tang jaku peransang ari Jesus madah ke pengerainya amat nyadi lalu kuasa Allah Ta'ala udah bekerja dalam penghidup ia. Jadi nakak meh pemesai kerja aja enggau pengawa ti nyadi dalam penghidup induk tu tadi. Menyadi dikerindu. Jadi pengawa ngetau ti penudi tu udah datai lalu mansau. Kangau berkongsi ke berita manah suah dikejaku ngena sempama pasal bertanam bertupi. Ti ngayan ke jamnya pandak ngerja pengawa. Dalam Injil Matthew, Jesus berjaku ngagai sida, utai ti diketau mayuh tang orang ti ngetau mimit. Nya alai besampi minta orang bempu mai ngirum ke mayuh agi orang ti ngetau. Kenya mega dalam John bagi 9 ayat 4, kitai ndak tahu ndak ngereja pengawa ia ke ngirum aku. Kala lebuh hari agi siang, lebuh hari nyau malam nadai orang boleh gawa. Nama kebuah pengawa misi tu patut dikerja enggau jampat. Laban mensia udah labuh dalam dosa. Dosa nguasa lalu mensia mati enti nadai Kristus. Ketegal penyanyi kita empu ti udah nyerara kitai ari Allah Ta'ala kitai. Dosa kita empu ti udah ngelalai ke mua ia ari kita ngambil ke ia ndak dinga. Ketegal ti ndak ngasi ke Allah Ta'ala, kitai mensia berdosa baka Adam enggau Hawa, diserara lalu mati dalam rohani, jauh ngejang ari Allah Ta'ala. Perambu pengelepas Allah Ta'ala, ianya Jesus nyadi berita manah. Ditu Bup Kudus madah ke cara mutal ke penanggulnya nengah piring Jesus Kristus, ti meri pengampun dosa serta mulai ke kaul enggau Allah Ta'ala ngagai orang ke arap. Dalam Rom bagi 3 berengkah dengan ayat 24, dia tu sidak digaga lurus oleh pengasih ti diberi ia percuma. Lebuh sidak ditebus Jesus Kristus. Allah Taala nyerahka iya nyadi genselan kena muai dosa ulih darah iya ti diterima ngena pengarap. Allah Taala ngereja nya kena Iya mandangka pengelurus Iya, laban ulih pengeliat ati Iya, Iya enda ngukum dosa ti udah dikereja dulu ari nya. Iya ngereja nya diatu kena Iya nunjukka diri amat lurus lalu ngaga orang ke arap Jesus Kristus nyadi lurus. Injil tu meh mai Berita Manah ti nyelamatka kitai mensia. Allah Taala dekaka semua orang selamat lalu mai pengelepas ngagai orang ti mati dalam dosa enggau ngelaban Iya. Kristus mati ketegal dosa kitai, dikubur lalu angkat idup baru munyi ke dipadah dalam Bup Kudus. Allah Taala dalam pengerindu enggau pengasih Iya ti besai nyediaka pengelepas nengah pemati Jesus. Iya sereta ngalahka pemati dalam pengangkat ari pemati. Semua orang ti amat arapka Kristus ditebus ari dosa sida lalu diberi pengidup ti meruan belama iya. Ditu mega kati kitai nemu diri kitai udah nerima pengidup ti meruan lalu dilepas ari tanggam dosa enggau kuasa pemetang. Keterubah iya kitai mesti arapka Jesus, nerima Jesus nyadi Anak Allah Taala ti udah mati ketegal dosa kitai, udah dikubur lalu angkat idup baru. Dalam John bagi 5 ayat 24, Enggau bendar aku madah ngagai kita, orang ke ninga jaku aku lalu arapka iya ti udah ngirum aku, bulih pengidup ti meruan belama iya, lalu enda diakim, tang udah meraka ari pemati ngagai pengidup. Kedua, kitai ngaku Jesus nya nyadi Tuhan kitai. Ngaku Jesus nyadi Tuhan enggau Juruselamat nuan empu ba mua mayuh. Ku Paul seduai Silas nyaut, Arapka Tuhan Jesus lalu nuan deka diselamat, nuan enggau semua kita sebilik. Arapka pengawa Jesus ti udah tembu, Jesus ngambi tempat nuan lalu kitai ngengkahka semua pengarap ba piring Tuhan Jesus ti meri pengelepas. Dalam Rome bagi 10 ayat 8 enggau 9, utai ti disebut Bup Kudus nya munyi tu, Jaku nya semak kita, ba mulut kita enggau dalam ati kita. Nya meh pesan pengarap ti padah kami, laban enti kita ngaku ngena mulut kita Jesus nya Tuhan, lalu dalam ati kita arapka Allah Taala udah ngangkatka iya ari mati, kita deka diselamatka. Enggau penudi iya, kita mesti nerima Jesus. Arapka nama Tuhan Jesus, iya meri nuan kuasa nyadi anak Allah Taala. Tang semua orang ti nerima iya, ke arapka nama iya, diberi kuasa nyadi anak Allah Taala. Dalam Matthew bagi 28 berengkah ngagai ayat 18, ditu Tuhan meri pesan ngagai bala murid madah enggau terang mandat tu mega dituju ngagai gerija. Ngaga semua bansa nyadi murid, lalu ngaduka pengawa nginjil, maptisa sida iya dalam nama Apai, Anak enggau Roh Kudus. Kedua, pengawa pastoral iya nya ngajar sida ngasika semua utai ti udah diasuh Kristus. Nyadi tiap iku orang ti arap ngayanka penampak Jesus ngagai dunya ti petang. Kitai engka ngumbai penampak diri mit, tang iya ulih mai bida ti besai dalam pengidup orang bukai lebuh sida meda Jesus dalam pengidup kitai. Ditu kitai berati tanda enggau musin ba menua enggau dunya kemaya tu. Kitai sama nemu rampa menua politik udah berubah enggau besai ba menua kitai enggau dunya ditu. Pengerembai pengarap Islam amat balat dalam semua bidang. Tubuh Kristus ulih bejaku pasal nembiak Allah Taala. Tau datai begulai enggau siti misi inya Kingdom Mindset. Diatu ba hari ti penudi, Allah Taala benung ngereja pengawa nuang ke Roh Kudus ngagai nembiak Iya. Kitai sama ngasai nemu ngambi ka kitai ulih pulai ngagai Allah Taala dituchi diberesi awakka kitai nemu peneka Iya. Dunya diatu mega balat amat charut sereta penuh enggau penusah baka didinga kitai. Diatu mega jeman dunya informasi teknologi. Kitai sama ninga nemu utai ti nyadi lebuh kitai meda dalam berita. Enggau nyimpul kunsi aku ke pagi tu, aku ke mai kita ninga siti cherita ari bup ti udah dibacha The Challenge of Mission dikarang oleh Oswald J. Smith. Nyadi cherita tu baka tu, bisi legenda bekaul enggau pemulai Jesus ke serega betemu enggau melikat Gabriel. Iya madahka iya udah nembuka pengawa iya ti udah ditetap iya. Lalu nama perambu nuan? Tanya melikat Gabriel. Baka ni berita manah deka dikerembaika? Kati nuan bisi ninggalka pengerempung ti tetap tegap ba dunya tu enggau perambu ti udah ditetapka enggau manah? Enda, disaut Jesus. Aku nadai ninggalka gerempung semina seraban ti mit ari murid aku. Ketebal agi sida ari pengada ti baruh ati. Sida patut madah berita manah ngagai dunya. Tang enti sida enda mujur, ku melikat Gabriel mengkang nanya perambu nuan udah nya. Aku nadai orang bukai, ku Jesus nyaut enggau ati ti tusah. Bisi maya beribu bejuta iku ari pengarap bukai ti enda ngelala Jesus deka bejalai betunga kerusi diraja lalu nunjukka jari ngemaruhka kitai. Sida deka nyerauh, Nadai orang kiruhka semengat aku. Lalu udah nya nuan enggau aku deka nguji ngamatka diri enggau nyerauh, Tang Tuhan, kati aku nyaga menyadi aku? But Lord, am I my brother's keeper? Dalam Rom bagi 10, penggah ayat 13, laban genap iku orang ti ngangau ke nama Tuhan deka diselamatka. Tang baka ni aku orang ti ulih ngangau ke iya enti sida apin arap? Lalu baka ni ko sida ulih arap ke iya enti sida apin ninga pasal iya? Lalu baka ni ko sida ulih ninga enti orang nadai madah pasal iya ngagai sida? Lalu baka ni ko orang ulih madah pasal iya enti orang nya enda diasuh? Bunyi ke ditulis, naka meh pemanah kaki orang ti nusui berita manah. Menyadi, tu meh peluang besai kitai dalam pengawa mission sudah diberi Tuhan, taja meh pengawa tu amat besai serta amat mencabar. Enti kitai enda ngambil peluang tu, kitai ukai semina deka nyau utai ti ungkup kitai berebak tu, tang mega rebak dudi hari ilo. Nya alai aku meransang serta ngansak bala kitai semua sama berserakup bejalai ari pengasih Allah Taala nengah iring Roh Kudus ngambil bagi ngereja pengawa pesan besai Allah Taala, lalu arap ke ia tu dah merekat serta mangku tanggungjawab kitai ngagai Diocese Kuching ngambil ke berita manah boleh dikunsi enggau semua orang di benua tu ba maya tu dalam rebak tu. Enggau tu aku meri terima kasih. Tuhan merekat ke semua. Selamat Hari Diocesan Mission Sunday.